Massakkullu aallakaatilerparput ukioq naavoq 2022. Eqqaagaangakku aallalerama qanoq innersugut. Aallaqqaarninnilu qaammatit siulliit misigisaagut. Naalliungaarluta qaangiiniarsimanerput. Nukittuniarnerpullu siunissamut neriuuteqarluta. Eqqaallugillu ullut taakku qasunarsimaqaat maqaasinerullu pissaanera nukittoqaaq. Maannakkulli qanoq inuuneqarpugut, soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Maannakkulli qanoq inuuneqarpugut, soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Eqqaagaangakku utilerama qanoq innersugut. Tikeqqaarninnilu ullut siulliit misigisaagut. Qimakkaluassanata pakkusimaarujoortarnikuuvugut. Asalluta eqilluta alianaarsaarujoortarnikuuvugut. Eqqaallugillu ullut taakku misinnaqaat maqaasereerlunilu uteqqilluni nuanneqaaq. Maannakkullu misigisagut pilluarnaqaat, soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Maannakkullu misigisagut pilluarnaqaat, soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Eqqaagaangakku utilerama qanoq innersugut. Tikeqqaarninnilu ullut siulliit misigisaagut. Qimakkaluassanata pakkusimaarujoortarnikuuvugut. Asalluta eqilluta alianaarsaarujoortarnikuuvugut. Eqqaallugillu ullut taakku misinnaqaat maqaasereerlunilu uteqqilluni nuanneqaaq. Maannakkullu misigisagut pilluarnaqaat, soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Maannakkullu misigisagut pilluarnaqaat, soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Nuan. Ukiutoqaaq, Stina. Ukiutoqaaq. Hey! Oh, ngajo. Oj. Ukiutoqqamik pilluarit. Ja, qujanaq illillu. Aamma una. Eqqanaraluttuaq. Nu. Ja! Ai, ja, aamma sunnappit? Sunnattutit nunap. Aa, kaavittoq. Aa, takuuk. Aallakaatitsinni tamaat kaaverujussuaq. Ilumummi. Ila nuannerpallaaqaaq. Ja, aappi, ukioq 2022 pisoqarfiulluareersoq naavoq. Taamaasillunilu ukioq 2022 naavoq aallartilluni. Ja. Isiginnaarluarisi tamassi. Arsaallutik nunarsuarmi pissartanngorniutivissortut Folketingimi qinersineq nunatsinni timersuutini assigiinngitsuni pissartanngorniunnerit qanimut killilersugaanngitsumik ataatsimualaaqqilersinnaanerit. Aa, dejligt, Angajoq. Nuannerpallaaqaaq. Tamannguassi ukiutoqqami pilluarujussuaritsi. Aallakaatitsinermi uani nipilersortoqassaaq. Aatsaannguaq Kali appippoq. Unnummullu aamma Siiku appisimaarumaarpoq. Takuss Trio kaluttoortartut pakkalussat kaluttoortoralunikkit qititsisarumaarput. Jee, nuannissaaq. Aamma ilanngutassiaqartassaaq. Ilaatigullu nunatsinni iffiorfik tusaamaneqarluartoq pulaarnikuuarput, ilumut immaqa oqaruma tiggaliorfik. Immaqa amerlanerit eqqariakannereersinnaassavaat suna pineqarnersoq. Ila. Taamaappoq. Tiggaliorfik. Tiggaliorfik. Sumi allamik taama oqartarmata. Taanna meeraqarpoq. Angajoq, ilaa aamma Nuummi anilaarnikuuvutit. Ilumoorputit, Stina. Tassa ukiumi imaalinerani qaangiutilersummi maani ukiumi pisimasut kingumut qivialaanngitsoornartanngillat. Pisimasut nuannersut, tupinnartut, puigunaatsut allarpassuillu kingumut qaffakaalersarput. Nuup illoqarfiani aneerpugut. Naapitagullu ukioq 2022 qanoq eqqaamasaqarfigineraat aperaagut. Aammalu ukioq 2022 uagutsitulli inuusuugaluarpat qanoq ilisaritikkusunneraat aperalutigit. Nuup illoqarfiata qeqqaniippugut, ullumikkullu tassa inuit maani naapitagut apersulaassavagut. Ukioq 2022 qaangiutilerpoq, qanoq nuannersumik eqqaamasaqarfigaajuk? Aammattaaq ukioq 2022 uagutsitulli inuusuugaluarpat qanoq ilisaritissagaluarpiuk? Pissanganaq. Ukioq 2022 naaginnakaseqaaq, misigisat nuannernerpaat sunaava? Tassa ukiut arfineq-marluk nunatsinniinnikuunanga maani Nuummi juullisioriarnera immaqa nuannernerpaatut taaneqarsinnaavoq, imaluunniit taasinnaavara. Nuanneqaaq ukioq manna, ukioq manna angalasupilussuuvunga, Sisimiunukartarlungalu Nuummut uteqqittarlungalu Danmarkimukarama aatsaat siullerpaamillu Danmarkitutillugu. Danmarkimiillu maanga uteqqillunga. Taanna maanga uteriarlunga Sisimiunukaqqillunga. Misigisat amerlaqaat nuannersut, kisianni soorlu sallussagunanngilanga oqassaguma nuannernerpaatut ukioq manna naligaa tassa maanga qatsorutaasiimmut nutaarsuarmut suliffittaatsinnut iserteratta. Tassa taanna nuannernerpaatut isigivara. Inikilliorata tassa inutungaatsiartorujussuarmut qatsorutaasiimmut inissinnerput. Tassa nuannerpoq. Nuannersoq imaattullu atorpakka. Siullermik januar, februarimi annaasaqarnikooriarama taavalu juulimi. Kisianni kinguneraatigut nuannersut amerlasoorpassuupput. Sineriak angallavigisaqattaartarnera uanga maqaasisugakku taanna. Angallavigillattaarnera aamma sakkumallaat nuannaaqaara. Siumukaatigalugulu. Inuttut alloriarnissamut siunniussaqarneq. Uanga uanni. Soorunami aappaatigut nakkaallattaraluarlunga kisianni Sisimiuni siunniuteqqavunga 22-mi eqqarsaat 23-mi ikaarsaarnissanni imminut salliunneq. Tassa misigisat nuannersorpassuupput aamma 2022-mi soorlu immikkut taasinnaavara, septembarimi ernutaareertaaqqikkatta taanna ilaqutariinnut assorsuaq nuannerpoq. Tamatta maaniilluta ataatsimoorluta inunngormat ullut taakku assut nuannaarpugut. Avannaaniikkama aasaq ukiut 36 ilumianngiortoorlugu Uummannamut peqqikkama. Uummannap eqqaani angalaaratta. Tassani alianaarpunga. Soorunami aamma alianaappoq. Ukiut 36 takunagu takoqqikkakku. Ukioq 2022 misigisara nuannersoq. Juulleriartornera corona uittatiginagu. Suna tamarmi nammineq isumatsinnik atorlugu inuussasugut. Ukiorma una naalersoq uagutsitulli inuusuugaluarpat qanoq ilisaritissagaluarpiuk? Nakkartarlunilu qummukartarlunilu. Tassami. Asuki, nuannersumik ilisaritsissagaluarpara ukiut 2022 nuanningaarmat. 2022 silarluk. Silagitsinngitsoruamisigut tassa taamatut ilisaritissavara silarluk. Sineriak tamakkerlugu nuuginnaanngitsoq. Ilisaritikkuminaappoq ukiut ingerlaartuartuummata utoqqarujussuartut takorluussagaluarpara. Sulilu kissaatissagaluarlugu ajunnginnermik ukiuni amerlanerusunik angusaqarluarnissaanik. Ukrainemiut kisiisa eqqarsaataapput, taakku sorsuttormiunnguugamik. Taakku misiginneqataannarnermut kalleruanneqaratik massakkut ilai. Taakku sakkortupput. Kisianni Kalaallit Nunatsinnut attuumavallaanngikkaluartoq kisianni sunniunnera annertuvoq. Taakku eqqarsaatinniipput Ukrainemiut. Peqqarnikujukkunarpoq soorlu nunani allani ilaa sorsunneq ajorpoq. Soorunami akuerinngilarput meeraannguit annilaangasut. Taakkua kisimi pingaarnerugunarput siunissami. Siunissagut meeqqat. Nunarsuarmi tamarmik meeqqat ajunngitsumik pineqarnissaat kissaatiginerpaavara. Meeraannguit paarilluartariaqarpugut. 2022 uagutsitulli inuusuugaluarpat qanoq ilisaritissagaluarpiuk? Pullaaqisoq. Immaqa tukattoq. Nunarsuarmi pisut assigiinngitsut tukannikuunermik immaqa tukakujuttut piitaattoq meerapalaaq. Taamatut immaqa taassagaluarpara. Stina, 2022-riartunga supussavara? Qaqaam pikkoringaarami. Tassa. Uanga una iggiarluttorsuugami. Ila kisianni pinnguit qatsussassaanngilaq iggiarlukkaluaq, unaana iggiarluttoq. Aappi. Stina. Ja. Tulluusimaaqaanga, qujanarujussuaq illit aapparalutit ullumikkut. Ukioq naagujoq, ukioq naavoq 2022. Aallakaatitseqatigisinnaagakkit. Tassami ukiutoqqami illit nipit raatiumi tusaagaangakku. Tassa malugisarpara tassa ukioq naalerpoq. Eqqarsaatit qaffakaasarput. Nuannertaqaaq, kisianni aamma nipit tusaallugu. Persuarsiorpalaartumik nuannersumik pisaravit. Persuarsiumerlunga tulluusimaarteqaarma, qujanarujussuaq. Taamaattumik uanga una uninngaannassanngimmat ammarusuppara. Aja. Ajunngilaq, aallakaatitsiat una 0,0-iuvoq. Qialeruttorlunga aamma champagnelerulerputit. Qujanarujussuaq Angaju, uanga aamma qujaqaanga uaguussagatta. Ila pitsaanerusinnaanngilagut taakkuutilluta ila. Torrassuuvugut. Uagutsinnut. Ai, ei. Aappi, aana. Ei. Ajunngilluinnarpoq. Ja. Ukiutoqqami pilluarit kammak. Aappi, qujanaq illillu. Ja. Hii, ila akoqanngilaq. Akoqarpa? Tassa akoqalaarpoq, kisianni aalakoornartortaqanngilaq. Aa, okay. Aap. Tassa taanna pingaarneq. Suu. Uannut. Nå. Angaju, aatsaannguaq persuarsiorlutit oqaaseqaravit. Taava, tullinnguuttut nuannaarutigingaarlugit ilisaritissavakka tassaasut pakkalussaat! Yes! Ilumut taakkua tukkaartorlutillu kalattuussapput, nipilersortuussappullu kalattoortitsillammassuit qatanngutigiit Seth aamma Kaapa Evaldsen. Pingajussavaat nalunngilluagarput Eigil Petersen, taakkuuppullu Takuss Trio, takanna! Ailum Kalattoq nuanneq. Nuannerpattaaq kammalaat, skål, skål. Skål. Aamma qularnanngitsumik. Aa, nuann. Kalaallit Nunaat, skål. Aappi, aa, ilumut. Nuanneq. Persuarsioqaanga kammak. Ukioq manna aamma soorunami aamma nipilersornerup aqqani, eqqumiitsuliornerup aqqani, nutaaliorfiullunilu saqqummersitsiviuvoq. Aap. Ukioq 2022, 2022, akoqanngikkaluarpoq kisianni. 2022 nipilersortunik saqqummersitsisoqarpoq, ilaatigut taakkuupput aamma Siiku. Sikukkut. Isumaqarlunga taakkua Narsarmiormiit Sikukkut. Aa, taakku naamik. Immaqa nutaajunerulaat ilissinni immaqa Sikukkut taakkua. Tobias Jakobsenikkuunngitsut, aa, taannannguarmi toqoreernikuuvoq. Kisianni nuannersorsuarnik saqqummersitsisarnikuugamik. Ja. Nuannersullu ikilissanngimmata Siiku tassa taakkuupput tassa ila erinniortuat taalliortuat Sigurdsenimik kinguliaqarami. Johannes Sigurdsen. Aap. Taannalu aallaaviulluni Siiku. Ukioq una Siikuussutaat. Siikuussutaat. Okay, tassa. Aappi. Taamaalillutik uani tullinnguuttumi nipilersortussaapput Siiku. Sakkortusaaserpallaarnatik marluinnaallutik appissapput Johannes Sigurdsen aamma Paalit Mølgaard. Taakkualu atussavaat Misiginikuuara aamma Qaammat nuisoq. Misiginikuuara anniarlunga. Misiginikuuara taarsiorlunga. Annernartut tamangajaasa aqqusaarlugit. Mersernartut tamangajaasa sarsuallugit. Misiginikuuara taarsiorlunga. Misiginikuuara anniarlunga. Maluginikuuara qitittalerlunga. Maluginikuuara asannilerlunga. Annernartut tamangajaasa imminerlugit. Mersernartut tamangajaasa imminerlugit. Misiginikuuara taarsiorlunga. Misiginikuuara anniarlunga. Annernartut tamangajaasa aqqusaarlugit. Mersernartut tamangajaasa sarsuallugit. Misiginikuuara pilluarlunga. Misiginikuuara asannilerlunga. Unnuleqaaq. Qamiinnaqisoq. Unnunngilaq. Qami makeqisoq. Qaammat nuisoq. Tamaani kaperlattumi. Naalagaavoq qaammat nuisoq. Tamaani kaperlattumi. Naalagaavoq. Qaammat nuisoq. Tamaani kaperlattumi. Naalagaavoq qaammat nuisoq. Tamaani kaperlattumi. Naalagaavoq. Ullanngoqaaq. Qami makeqisoq. Ullunngilaq. Qami innaqisoq. Qaammat nuisoq. Tamaani kaperlattumi. Naalagaavoq qaammat nuisoq. Tamaani kaperlattumi. Naalagaavoq. Qaammat nuisoq. Tamaani kaperlattumi. Naalagaavoq qaammat nuisoq. Tamaani kaperlattumi. Naalagaavoq. Qujan. Massakkut ukiumi qimalikkatsinni kulturikkut pisimasut ilaannannguinik taaguilaassaagut. Ilaa susoqaqaarmi coronap kingorna ammaaqqinnerup nassataanik susoqartitsisaleqqimmat. Tamatsinnilli tiguaannguatsiartoq angerlarsimaffitsinni eqqissiivilluta nalaasaarfimmi ingilluta kaffisuutaa iluatasimaarluta TV-k isiginnaarparput. Borgen. Ii, nunatsinnigooq uuliamik nassaartoqarpoq. USA-p Ruslandillu Kalaallit Nunarput pilernguppaat. Silap allanngoriartornerata kinguneri bla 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 bla. Angunnguulli Larsenip inuttaaffiata tiguaavippaanga. Soorunami ukioq naanngitsoq innersuanngortippaat pikkori pilluarillu herr Larsen. Kisianni ilaa meeraallungali ingammillu inuusuttuullunga nunatta pisuussussuisa nunatta inuinut inuulluaataalersitsinissaat neriorsuutaasoq eqqaamavara. Nook. Borgenimisulli ima qulequtaalerneqarsimasup naalagaaffik pissaaneq ataqqinninniullu cirka. Borgenimisulli aningaasarsiutaalluarsinnaasumik nassaartoqarnianngitsoq. Isiginnaagassiaq taassuma pissanganartortai piilaaginnarlugit. Naak nassaarpata sutaarilangatoq. Immaqa namminerpiaq pinnik mittarfilioruma. Aja. Aamma 2022-mi immaqa susoqarpa? Usi aamma paliseqarfimmiukkut oqallitsitsinngaatsialeraluarput. Makkorsigut peersippaat. Inuiaat ullorsioratta naalagiartitsisimaaqigami qilaatersortitsilluni. Taavalu aamma kunngikkormiut qinnussinerminut ilanngutinngimmagit, fy fy skamme mig også. Asukiaq. Kisianni nunatsinni ilageeqarnerup iluani suleriaasissaq pillugu eqqarsaqqinneq soorlu tullinnguuttariaqalersoq, aa? Kulturitsinnut nerisagut aamma ilaalluinnarput. Kuummiormiut qangarsuarsuarli sungiusimavaat qilalukkat eqqaqquttarnerat. Killilersuisoqanngikkallarmallugooq. Ii, mattaat, neqit, sarpiit, aamma akorsuit. Decembarip qeqqata missaani aanersanimuinnaq qilalukkanik qaqortarparpassuarnik isiginnaaginnartariaqarsimasoq aana nalligitsaappara assut. Nunattami kangiani inuussutissarsiutaasinnaasut takoreernikuuakka. Aamma akorsuunngillat. Anders neriuppunga taamaattoq kalaaliminiuteqarluarlusi ukioq nutaaq iserfigiumaarissi. Aasarisseruttortugut aamma Namminersorlutik Oqartussat kulturikkut nersornaassiuttagaat Inussavimminnut, ja, tunniunneqarput. Atuakkiortoq Niviaq Korneliussen atuakkiamini inuiaqatigiinni atukkagut ajornartorsiutigullu paqumisunnani eqqartortarmagit. Aamma erinarsuusiortartoq tussiusiortartorlu organistitullu atorfilik tusarningaangaartuliortartoq Tønnes Kreutzmann anersaakkut immersortarmatigut, tassa taakkunnguit nersornaasigaapput, qujanartoq. Naggataatigut juullip nipitittagaata nersornaasiinera aamma eqqaalaartariaqarparput. Eqqumiitsuliortup Miki Jakobsenip juullip nalaani qilassuatta arsarnernik ullorissanillu isiginnaagassaqartitsisinnaanera kusanartorsuarmik titartarsimavaa akissarsissutigalugulu. Nipitittakkallu kulturikkut nersornaassiuttagaat tunniunneqarluni ittuujuisaalaarallarlanga. Uannut! Tunngavilersuutaanni pingaarnertut eqqaamasara taassavara nuannaartitsisarneragooq pillugu. Anersalunnguit uku, qujanaq. Tassa ukiumi qaangiuttumi 2022-mi pisorparpassuit ilaminiinnannguit tassa ilanngussinnaagatsigu ilannguppagut. Qujanassusia. Kisianni aamma oqaatigilaassavara. Immiussereernitta kingorna tusarparput tassa Tunumi nunatta kangiani innuttaasut pilluartinneqalersut tassami qilalukkanik qaqortanik tunineqarpalupput. Taamaattumik aamma massakkut immaqa tamassa mattassuarnik mamarsapilupilupput. Qutsanaqaasi ilissi. Ha, hallo, Paalit. Hej, Paalit. Hej. Paalit, sumiuit? Qeqertarsuarmioq. Qeqertarsuarmioq. Ja. Nunatta avataani. Aa, Kalaallit Nunaata avataani. Ja. So, nunassi avataani. Erinagissuarsuartutit una, Paalit. Qujanaq. Dejligt. Qujan. Tusarneq assut. Qujan. Qanga paasiviuk taamatut erinarsortartutut sassarsinnaassuseqarlutit inuit saavanni? Altså, qanoq taassanerpara, tassami erinarsorneq nalunngilara erinarsorsinnaallunga siornatigut, kisianni imatuunngitsoq massakkutut, kisianni immaqa GU-rnerma nalaani, første G-ullunga soraara 2000 qassimiusimassaaq, seksikkunni, femmikkunni. Taamani, ja. Aa. Forårskoncertimi pinngitsaalisaajusallunga erinarsornikuugama. Aa, taava tassani. Ja. Ja, taava tassanngaanniit Aasianni ima coverbandi tassami soorlu allat atugaannik atuilluta. Maariaqqakkut, Gustav Ostermannikkut, Julius Larsen, Hans Lars Fleischer, halla, taakku ilagalugit. Aappi. Appikkalerpoq. Ja, erinarsortarlutit. Ja. Ja, torrassuaq. Kisianni aamma takusarpara Nuummi, sumi tamaani tusarnaartitsillattaartartusi. Ja. Ila. Suu. Ja. Aggertoqartassaqaaq. Ilaana. Ja, ja. Nuannersuataartarpoq. Aamma assigiinneq ajorami soorlu Sigumi massakkut ilaavunga. Johan Sikkut peqatigalugit. Taassuma saniatigut allat atugaannik coverbandi, Qittuit. Taakkua peqatigisarpakka. Kisianni aamma akustiskimik Johan Silu appillattaasarluta. Taava taakku pingasut assigiinngitsut, tassami bandi nammineq sanaaminik atuisartoq taavalu ilaarsisartut coverinik kiisalu akustiski taakkua. Ingerlaterujoorpakka. Paali, ingerlaqqinnginnitsinni. Ja. Misilissavarput. Qaa. Eqqanissaaraluttuaq. Kinamit nukittuneq. Ja, kiisa. Tiinarsuaq. Biilitaarpunga. Biilima assi. Ilumut limusina. Limusinassakka. Ja. Paali, isiginnaartitsisartutut aamma naammassinikuuvutit. Iluaqutigisarpiuk taamatut inuit akornanni sassarsinnaaninnut? Ilaana erinarsornikkut aammalu sassarnikkut tassami assigiinngitsutigut iluaqutigisorujorujussuuara. Siullermik immaqa una imminut ilikkarneq. Taanna imminut aallaavigisorujussuugami soorunami ila misiginikuusanut allanullu atasorujussuulluni. Taamaammat soorlu nipilersornikkut aamma taallat imminut tutsissinnaanerit. Tassami soorlu taallap misigissusaa atisinnaallugu, takorloorsinnaallugu sumiippajaarnersut. Assigiinngitsorpassuutigut iluaqutigisarpara aamma suut inunnut sassarnikkut. Aappi. Nalunngilatsigit aamma raatiukkut TV-kkullu meeqqanut inuusuttunullu aallakaatitsisartutit. Ja. Qanoq aallakaatitassanik taakkuninnga immersuiniarneq ilinnut eqqarsartarpunga oqinaartassavat? Qarasaqarama uanga aallaamasorujussuarmik. Ulloq unnuarlu nutaanik isumassarsiuinnaavit. Naalliunnalaartoq kisianni iluaqutitalerujussuaq. Soorunami suleqatillu taakku pilersinneqartarput. Kisianni soorlu oqaluttualiorniartaatigut, ja, ilinniagara aamma atortorujussuuara. Aappi taamaassaaq. Ja. Ukiumi qaangiuttumi illit pilluarlutit eqqaamanersaasat suuamita ukioq qaangiutilerpat aajuna? Aasaruna angalarujoorama Europami. Nalusarlugu sumukarniarnerlunga. Taamaallaat tassami ornitara siulleq. København taanna kisiat nalunagu. Tulliani sumukassanerlunga. Nalusarlugu. Taanna angalarujoorlunga. Immaqa taanna nuannernerpaajuvoq kisima angalarujoornera. Qimuttuitsoorlutit imaluunniit timmisartumik. Timmisartumik. Tassa kisianni illoqarfiit tikitakka najorujoortarlugit taamatut. Takornariaarujoorama eqiasuarujoorlunga. Qanoq sivisutigisumik taava angalavit? Qaammat ataaseq immaqa. Ja. Suu. Qanoq nuann'. Assut nuanneqaaq. Ja. Taavalu ima angalanera naggaserlugu Rammstein koncerterlugit Belgiami. Taanna nuannernerpaajuvoq immaqa. Ja. Ja. Tassa taakku tung, tung, ja, tung. Tassa taakku. Ja. Ja. Ai, ja. Taava ukiumi nutaamik pisussanik qilanaarisannik peqarpa? Imatut annerusumik ammasorujussuarmik eqqartunngilara kisianni suliaqarpunga. Immaqa februar marsikkunni saqqummerumaartussaq. Taanna immaqa eqqaasinnaavara. Pissangagivara. Qilanaaralugu. Ja. Aamma nipilersoriaaseq allaanerulaartussaammat. Taava illit kisivit, illit siuttuullutit. Tassami erinarsorlunga. Ja. Koo pissanganaq. Ja, assut. Aajuna pissanganaq. Erinaq. Aija. Qujanarujussuaq Paalit, unnummut Johannes Sigurdsenip ilumut aliikkutaalluaqaasi, tusarneqaasi, nuanningaarpusi, qujaqqippunga. Uangalu qujanaq. Massakkullu Kalatto! Pakkalussat aamma Takuss Trio qaapikkusutsitsigut. Ja, ila Angaju. Naa, kalattoortut nuanneraluaannarput. Kisianni Angaju ila soorlu isissagaluartoq. Naanguna. Kristina. Aha. Sumeerujussuarami. Takussa arajutserujussuarpara uanga aamma. Ilissi amarujussuarsoq. Kisianni tassani uanga nuannaartorujussuukkakka Savalimmiuni aallakaatitsinikuunerput toqqaannartumik. Aap. Maani KNR-mi Illeq. Tassa aallakaatitsivoq. Ja. Taamaattumik Savalimmiormiut qulingiluanut nalulaarigaajuna. Qulingiluanut aamma nalunaaqutaarlugit qumoortartut. Ukiutoqarnersut. Ilumut Savalimmiooqavissornersut maani. Nå, angumeringitsoorpara. Kakkaak piilinnassimavutit illit. Ajunngilaq tassa. Nå. Savalimmiooqaqaaq. Qujasimassapput. Ja. Ja, aap. Piilinnakkavit? Qujanassusia. Limousinartaarama. Limustina. Ja. Limustina. Limustina. Ja. Torrassuaq. Ja. Tassa. Qilattoqassanngilaq aamma. Skål. Qilattoqassanngilaq. Skål. Skål. Nå, isersimasoqarpunga maani Alfred. Ja, tassaana apersulaarniarlugu. Ja, Alfred, angumersivunga. Pakkalussaneersoq, pakkalussat. Kikkuussusiuna, Alfred? Tassa peqatigiiffiup taaguutigivaa inersimasut qitittartoqatigiit pakkalussat. Soorunami taava meerartaqanngilasi? Tassa inuusuttuaqqaninngaanniit ilaasortaateqarpugut qummut meerartaqanngilagut aap. Qanoq ilillusi immissinnut nassaarigassi? Tassa maani Nuummi trænererput Hans Heilmann ilaasortakullu allat imminnut nassaarisimagamik aftenskolereerup kingorna illoqarfitsinni maani inersimasut ornittagassaanik amigaateqarlutik. Taava taamannak aallartinnikuupput imminnut nassaarisinnarlutik. Aap. Qanga ilannguppit illit? 13, 14 missaani. Aap. Okay. Ja, ukiorpaalukasiit ingerlassimavatit. Imaakkami pulaaginnaraluarakkit. Aap. Ilaasortanaasut. Qaa ilaginiartigut. Tassa pulaaginnaraluarpakka. Aap. Kaffeqartarmat. Aap. Kaffisoriarsinnaallunga. Taava aamma qeratalaarnermut kalattoorneq suli iluamik tunnginnami aamma uannut. Aap. Tassa ukiut taakkua kalattoortareeraluarlutit suli timit taamatut qanoq. Tigusinngilaq. Ja, aappi. Koo, tupinnaq taamallu ilaa kiagunnartartigisoq. Taama. Ilaa. Nå. Taava tassa ikani Atuarfik Simon Kleinschmidtimi naapittarpusi? Naapittarpunga arfininngornikkut arfineq-marlunit qulit tungaanut. Taava sorliit sungiusassallugit, qanoq ilillugit aalajangertarpisi? Tassa træneritta Hans Heilmann taanna aqutarivaa suut unnuk taanna qanoq ingerlassanersorlu. Immaqa aatsaannguaq una isiginnaarlusi eqqarsartunga. Naa, qujanaqaaq kaaveqataannginnami silaga aallassagaluaruma. Aja. Qanoq ilissinnimi? Tassa aamma uani taamaappoq. Sila aallartarpit ilissinni? Ja. Aa, ja. Tassa taanna aamma uanga iluamik sungiunnikuunnginnakku tassa aamma tassa taamaalaartarpoq. Soorlu unnuk manna peqatigaatigut qujanarujussuaq ukiutoqqami. Kisianni pakkalussat qaaqqusaasarpat aamma? Tassa assigiinngitsutigut aappi. Ukiup ingerlanerani qaaqqusaariataartarpugut. Soorlu aas imaat Katuami ullorsiornitsinni qaaqqusaavugut. Aap. Taava aamma utoqqarniittartusi paasivara. Aat. Nammineq taanna aaqqissuunnikuugatsigu ulloq naarusuttaqatsigu utoqqaat illuanni kalattuulaarnissaq. Aap. Aja. Taakani tassa ulloq naggasertarparput ullorsiornitsinni. Naa, utoqqaat qanoq ittarpat? Tassa nuannaartarput. Taava aamma qiteqatigilaartarlutigit utoqqaat aamma. Hej. Qanormi alutornaq. Kalattoorneq Ilumoornerup suatungaajuna isiginnaarlusi pikkunaqaasi, kisianni suatungaajuna soorlu illit nuannarigit? Tassa aalaneq, timi aalatinnissaq. Aap. Trænertutut misigiinnartarpunga taakaniikkaangama. Aap, aappi. Susoqarfiusimava ukioq una qaangiuttoq ilissinni Pakkalussani? Assigiinngitsuliuk uninnganikuuvugut coronaqarnerata nalaani aamma. Aap. Taava aamma tassa naapittarnerit taakku ingerlasimapput. Aappi. Taavami ukioq nutaaq una aallartiliivissoq. Suunik ilissinni suna qilanaartuutaava? Qinnuteqarniarsarivugut angalanissamut fondinut kommunimut qinnuteqarniarsarigatta. Taava pissanganarpoq akissutissaa qanoq issanersoq. Iluatsissanerippoq naluarput suli. Danmarkimut taanna ingerlaarnissaq neriuutigaarput. Aap. Takutitsiartorlusi. Ja. Aap, ja. Neriuppunga iluatsikkumaarissi, nuannerpallaaqaasi. Ja. Nikilaarluni aamma ilissinnut nuannisaqigami. Pissarsissutaalluni. Taamaappoq. Ila. Aappi Alfred Olsvig, nuanneqaasi, qujanarujussuaq. Ja, skål. Ja, qujanaq, illillu. Skål. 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 Alfred, naorsipallappunga pissutigalugu ingerlannginninni aperilaarusukkukkit tassaana tukkataarnermut uanga suli ilikkarluarnikuunngitsunga. Taamungaannartarpunga, taava tusaamariarakku Hans Heilmann maaniittoq. Immaqa isiginnaartullu ilitsersuutilaarsinnaaruttoratigut qanoq tukkataartarnersoq ilaat. Tassa taamaappoq. Ajunngilaq, illit ingikkiartoqqinnera, qujanaq, aajuna Hansi. Jee, kutaa. Angajupajuk. Ukiutoqqami pilluarit. Tassa. Tusaamaannarsinnaannginnakku tukkataarneq peqqinnartuusoq. Saamimmi aallartinnassaagut. Qanoruna. Ai, tusaaviuk? Aana, tusaassavat, tusaassavat. Ala! Qujanarujussuaq. Naa. Ja. Pikkoreqaat. Nasaarfigerujussuarpakka. Ilumut. Tassami taannaarannguaq. Kaarrytmiskiorsuarpoq. Ja. Qanoq aamma tassa. Kiagukkaangamik sukkukujuttarsimatigissapput sukkakollernaversaarlutillu. Aappi. Aamma qilalerneq, ja, qilalerikatappugut. Aappi. Tassa kransekage sukkoqaqaa. Taannami oqarpoq soorlumi ilaa sukkoqalaartussaagunartoq taanna kransekage. Maa tiggaliarfiup pia taamaalluni ilaa. Ilumut taava tassa appereerputit. Tassa ukiutoqqamiunut ileqqorpassuarnut aasiit aamma ilanngunnikuugami taamatut kransekagituuttarnersuaq. Taama. Ilaa, Brugsen Pacifickullu. Nammineq sanasimanngikkaanni, altså. Immaqa pisiassaassuarnut ulikkaartarami tamakkuninnga. Ulikkaarput. Kisianni usornarnerpaasarunarput nunatsinni tiggaliorfiutillit taakkuuppummi tassa Sisimiuni JS Tiggaliorfik kransekageliortarpunngooq. Nalunnginnakku rundkugliutaa mamartorujussuusut. Aa, ilumut. Sisimiuninikuuvugut aasaq. Aa, apersortitsiartorlusi. Tiggaliorfik. Ja. Tiggaliorfimmiluunniit immaqa ilaa ilissi. Ja. Apersortitsivusi. Ja, ilumut. Aa, aatsaat taama niuertarfinnguamik imaluunniit kaffisortarfinnguamik, kantiinaaraasannguamik nuanningaangaartigisumik. Taamaappoq. Tassa taanna JS Iffiorfik piit tamarmik mamartut, taamaakkami, aamma kaffisorsinnaagatta ingilluta, unnunaallu immaqa eqqartorsinnaavarput JS taanna tiggaliorfik ilaa. Ja, ilumut. Ribensandwichiutaa tusaamareerpagut. Atagu Iffiorfik taanna. Mamavataartut taakku. Tiggaliorfik kransekageliortoq atagu pulaalaariartigu. Kranse XX. Ima, sioraasallu kaaviseriarlugit taava. Ukioq akusaqattaarlugu taavalu ataani ikumasoq imaattorlu aqilisariarlugu. Taava sprøjtissavara ukununnga. Ilusilersorlugu. Siullermik agguartarpakka kransi XX taava sioraasalerlugu. Kransi XX affaanik sioraasalerlugu. Taava. Taavalu rækkevidde akullattaallugu. Kissassagami taavalu aqinnerulerluni. Sprøjtertaratsigu. Naamik. Akulerutserujoornerani. Iluarisarpoq. Naa, una ersigaara. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Aqippoq. Taava sprøjtissavara. Neriuppunga mannginngitsoq. Naa, una. Allatut aamma sananeqarsinnaapput. Sprøjternagit nammineq ilusilersorlugit ammalersarlugit. 200-mut 10 minut. Marlunnik allequtaqarnissaa taanna pingaaruteqarpoq iliasaramik. Atai, qernertinnginnerussammat. Glasuuri. Hornimereerpata nillorsilaariarlugit sprøjtissavakka. Taanna glasuri una sanaara. Qalaliivipput. Naa, unakas. Sådan. Så. Pinnersaarunaas. Pinnersaatissakka. Imaattoq. Uku. Uku. Pinnersarniavataartarpara ukiutoqarpalaarnerussammat. Sådan. Jakob. Ukiortaamut iserluassamaarniarisi. Bye. Bye. Takuss. Tassa uanga Sisimiuniittuugaluaruma sumi nassaarisinnaanerisiga nalunngereerparsi. Aap. Taannami ajorpoq. Tamakkuuppullu unnuk manna Sisimiuni. Naamik kukkunngilanga. Kukkusungaanga, skuuti. Naa, anaanat ajunngila? Ha? Sisimiuniinngilaq tamassa Nuummiippoq. Nå, kiisa Sisimiormiusuinnaq oqalulerpoq. Aqagu takuss. Naamik takuss trio. Peqqikkumaarput. Ja, ja. Imaattoq, skuutit ajunngillat tukkartoravit. Tassa immaqa Hinnaraq skuutaanilu. Angajulleq skuutaanilu tukkartaatit. Aap. Paniga tikikkami. Taava. Qanoq isumaqarpa? Isumaqarpoq, kukkutaarnanga oqaluttunga. Kukkullattaarluta, kiisami, kukkullattaarluta, kukkullattaarluta. Aap. Ukiup ingerlanerani aallakaatitsinerni kukkunerit, piareersarninni aamma kukkusoornerit, ulluinnatsinnilumi inuit uagut aamma tamatta kukkutaarnerit ulluinnarisarpagut. Qujanartumilli kukkunerit amerlanerpaat ilikkagaqarfiusarmata. Taamaakkaluartoq suleqaterput Sika Frederiksen KNR Kujataaniittoq. Ja, immiussaqalaarnikuuvoq, takulaariartigit. Tassa computeri uagut ilitseqqutinngilagut. Maannakkut aatsaat inersimasunngorluta computeri atulerpagut. Taavalu atornerini nalorsartartorujussuuvunga. Paatsiveerutsiivittarpakka. Tassa ilaanni uummitsalluinnaraangama oqartarpunga uanga ajunngilanga computeriunut ajortoq. Taamaakkami computerileriagami tassa arlaannik nalorsaleriarlunga paatsiveerutsiivittarpunga. Ikiortissarsiortuaannalertarpunga, saaffissarsiortarpunga arlaat ikiorsinnaassammanga. Ila sunaluunniit tuussallugu uannut nalulertarakku. Taavalu tuugassaanngitsoq toorsimagakku paasinanngitsorsuit saqqummertarlutik, nalunarsigaluttuinnartarlutillu. Taamaakkami tassa tamakkua pineqaleraangata uanga oqartarpunga uanga ajunngilanga computeriunut ajortoq. Tassa aasaq turisti nalaani biileqattaarluta weekendip ilaani, biilerujoorluta turistit unitsikkamitsigu internetsissarsiorluni. Taava tassa internet sumiinnersoq oqaluutikutsooriarlugu apersuleramitsigu, kikkuunersugut, sunersugut. Taamaaseriarluni aperigami, sumi sulisarpisi? Taava tassa meeqqerivimmeeriarama naluleriarakku, tuluttut meeqqeriveqarneq taassallugu oqarfigiinnarpara børnehave. Taamaaseriarluni paatsoorpaseriarluni. Imaat. What? Uteqqittarlugu uanga. Børnehave. So, aasaq tassa turistit nalaanni misigisami ilaat. Angaju, pileritsakkaluarama kisianni naaggarluinnaq uanga avalaatissanngilarma. Nope. Uanga silaga aallassaaq. Ajunngilaq 0,0 silaga aallaraluarpat. Ilumut. Kisianni qitinnermik naamik. Ajunngilaq. Immaqa pikkorinnerusoqarpoq ilaa. Kammalaat isumaqatigingaarpakkit unnuk manna qitittuunnguit ukua pakkalussat nuannerpallaaqaat takusaqarfigeqqinaassavagut. Ilaa. Tassa takuss triokkut appisimaartorilluinnartiginaasit appisimaalaassagamik qitittulerlutik. Matumuuna atussavaat Akuleriit ilaa, aap, Akuleriit taannalu aamma oqaluttuassartami nassuiaatissartaqaminilaarpoq. Peqarpunga aasiit. Saqisaaq marloriarlutik saqisaareerput. Massakkut saqisaassapput aamma kaavikulooq. Tassa kaavikuloornertalerlugu. Ilaala aamma aatsaannguaq sikak qavaalaareeramik. Massakkut, aap, Akuleriit atussavarput. Taakkuupput takuss triokkut pakkalussallu atussavaat Akuleriit takanna. Ilumut. Pakkalussat nuannivipput. Stina, skålilaarusuppakkit siullermik. Ja. Pissutigalugu aamma piffissaq sukkavallaaqimmat. Ila. Imerluartarnissaq qilanaariarparput. Skålilaariartigu pakkalussat, ja, qujanarujussuaq. Pakkalussat, qittarippallaaqaasi. Ilumut. Aatsaat taama pikkoritsigisunik qujanarujussuaq. Ilumut. Nuan. Aallakaatitsineq tamaanga aamma killinniartariaqalerparput, Stina. Piffissaq sukkaq. Assut, assorujussuaq. Ukiumi qaangiuttumi qujanarujussuaq, Angaju. Naa, kiisa qialerpunga. Ja, ilumut. Taamangaasiit kisianni 23-mi aamma takoqqissajunnarsivugut. 2022, bye. Ilumut. Ja, sutaarpit? Matumuuna. Aamma illit biilitaarpit? Aa, nujarmioq. Nå. Nujarmioq imatut. Aa, perusukkukku. Okay. Ja, qujanaq. Ila. Uminnut ikkunnianngikku. Immaqa ukiunut taama anguniagassama ilaat. Hej. Qaa, 2023-mi illit suna anguniarakku? Assigiinngitsunik anguniagaqarpunga. Kisianni kinamauna aamma oqarniartoq. Oqaatigigaanni piviusunngunngitsoortartut. Immaqaluunniit anguniarnerani ajuusoorfissarpassuarnik aqqusaagaqartartut. Tassa, kisianni ja. Ilikkarnikuuara soorlu ila anguniagaqarniarani aamma januaarip aallaqqaataaninngaanniit aallartittariaqanngilaq. Aamma ajunngilaq kingusinnerulaamik. Kisianni januaarip aallaqqaataa tassa aqaguminngaanniit misileerusukkutta nutaamik periarfissarujussuuvoq. Isiginnaartorpassuarnik ilimagilluinnarpara taamatut immaqa pilersaaruteqareersut iluatsissaqqaarpoq. Nuannersoruna peqqinnarluni taamatut soorlu suna tamarmi genstartilaarlugu. Suu, misiliilaarluni. Iluatsittarput, ila. Tassa iluatsittartupilorujorujussuupput. Iluatsittarput. Kisiannimi isussuutilaarsinnaavara suniarnertit. Aa, okay. Taava upernassaru. Asukiaq. Ja. Marsinaanerani. Suu. Marsinaanerani. Aap. Ilumut. Ajukooralannguit. Imaat, marsilaarumaarpakkit taamaalinerani. Aap. Ilumut taanna angorusutat piviusunngortissimassanerit. Taamaappoq. Ii, dejligt. Oqassuunga, sillu. Isiginnaartut ilissi angerlarsimaffimmi tamassi qujanarujussuaq. Isiginnaartusilu sineriammiittusi qujanarujussuaq ukiumut qaangiutilersumut. Aallakaatitsineq tamaanga killinniartariaqalerparput. Taamaakkaluartoq ukiumut nutaamut iserluarnissarsi qularinngilluinnaqqissaarparput, qujanarujussuaq isiginnaarassi. Stina, aallartikkatta appisimaartut Kali. Massakkut naggasiillutik appittussanngorput aamma. Isiginnaarluarisiit, tusarnaarluarisiit, ukiumut nutaamut iserluarisi, Kali atussavaat rappitoqaq. Rappitoqaq aallartippagu, nipilersuutaa kukkusunngorlugu, erinarsornera allanngorlugu, taamaattorli una nutaanngorlugu. Soormi taavani kallussappat, qasuersaarnermut sanguinnarlutik, periarfissanneq inoqqillutik, tullissaanimut misiliumallutik, salikkipigit kilakukkisugakkit, pinngitsut qiviartornagit, meeqqerivilinissaqanngitsut uninngaannartoq takupilersorigut. Soormi taava pisuutipigit, inukitsunngummani kassarlugit, aningaasassanneq inoqqillutik, uffa namminersornerulernikullutik. Yo, illit taama isigisaqareeruit, paruarumaarpat rappertartununi kassaaneq. Paani naami soqutiginngilatit, isigisaqaleruit, rappinut taasakkortuneruvoq. Illit taama soqutiginngilatit, isigisaqaleruit, rappertartununi kassaaneq. Paani naami soqutiginngilatit, isigisaqaleruit, rappinut taasakkortuneruvoq. Rappitoqaq siuarsaasoq imaassi allaannani kallussanngilaq. Sapinngitsut nikuissapput uninngaannartut pisaqanngillat. Ulloq aallartippat uipugut, allanik siulliusoqassanngilaq. Sassartusanikut taqqisutalaannarlugit, aqqusinermi ilasiorlak. Igik kitala, kitala, neqimat kitakujumasaminnik takujumaarput. Rappitoqanut kitunersaammat imaasiallaannarlu anginngimmat. Pingaaruteqarmat, suaaruteqarmat nikeriarneranut malinnaammat oqariartuutaa paasineqarumaarmat tuningalersunumi tallilerumaartumik. Maani, naami, sukuutiginngilatit, isigisaqaleru rappertartunut ikassaaneq. Taama, isigisaqaleru, paruarumaarpa rappinut taasakkortuneruvoq. Maani, naami, sukuutiginngilatit, isigisaqaleru rappertartunut ikassaaneq. Taama, misigisaqaleru, paruarumaarpa rappinut taasakkortuneruvoq. Rappinut aallartippagu, nipilersuutaa kukusunngorlugu, erinarsornera allanngorlugu, oqariartuutaalu sakkortusillugu. Qimaananakanna sapernakunik nanakkasiinissannut nikallornak. Illit taama misigisaqaleruit, rappinut taarsiuarumaarpoq. Maani, naami, sukuutiginngilatit, isigisaqaleru rappertartunut ikassaaneq. Illit taama misigisaqaleru, paruarumaarpa rappinut taasakkortuneruvoq. Maani, naami, sukuutiginngilatit, isigisaqaleru rappertartunut ikassaaneq. Illit taama misigisaqaleru, paruarumaarpa rappinut taasakkortuneruvoq. Maani, naami, sukuutiginngilatit, isigisaqaleru. Illit taama misigisaqaleru, paruarumaarpa rappinut taasakkortuneruvoq. Yo. Aallakaatereerparpullu ukioq naavoq 2022. Tamassi ukiumut nutaamut iserluarisi.